nyang toe deungon Allah. Ulama-ulama, pakon ulama han jeuet keupada gadôh akai? Karena ureuëng nyan ka neupeumulia lé Allah Taala, selalu mulazamah deungon ibadah. Namun meunyoe geutanyoe uroe nyoe han tatem beutoe droe deungon ibadah, umu nyang geubri lé Allah Taala seumaken uroe seumaken beurtambah. Usia seumaken uroe seumaken beurtambah, geutanyoe seumaken uroe seumaken toe deungon Allah. Peusiapan han tatem mita. Bèk tapike geutanyoe uroe nyoe udeb geutanyoe di ateueh rhueng donya. Han susah abadan-abadan Islam lamanya hana peuntuan. Han susah. Uroe nyoe geutanyoe tasibok tamita keukayaan, tacari nafakah uroe ngon malam, banting tulang rata lubang na geutanyoe. Untuk tapeusapat keukayaan deumi aneuk na peue pajoh, keuluwarga na peue. Ilôn watèe peureulèe keunoe, namun tanyoe peusiapan pribadi droe dan hana pat tamita. Kon hana jeuet tamita keukayaan, silakan mita keukayaan. Bahkan di dalam hadis, di dalam ayat, hana meusaboh ayat, hana meusaboh hadis untuk melarang mita keukayaan, hana. Jeuet mita hana. Namun, tatkala keukayaan tersebut neubri lé Allah Taala bak pribadi geutanyoe maséng-maséng, ho taba keukayaan tersebut? Meunyoe keukayaan nyan lalè geutanyoe uroe nyoe bak teumpat keumaksiatan, naudzubillah, pajan timbul peunyesalan tatkala teungoh tuboh ka teubujur kaku di hadapan manusia nyang laén. Ka neupeucok lé ureuëng laén pakaian putéh, lhèe krèh, gapan. Hinan barô na peunyesalan. Hinan barô na tateupeue, oh, beutôi ya dra-dra awak. Nyoe meu'ah ureuëng chik nyang berbahagia, kon lôn peurunoe droe, akan tetapi nyoe merupakan bahan renungan bagi geutanyoe bersama. Lôn yakin bahwa droeneuh lah nyang leubeh teupeue. Nyoe merupakan saboh bahan ulang kaji. Mungken nyoe ka tuwoe, namun nyoe apabila uroe nyoe tuboh mantong tiga, teunaga mantong na, dan ibadah mantong ék. Namun, tanyoe tasia-siakan keuseumpatan. Keuseumpatan nyang geubri lé Allah Taala hana dua. Keuseumpatan nyang geubri lé Allah Taala bak pribadi geutanyoe maséng-maséng sigoe saja. Terkadang uroe nyoe syedara-syedara geutanyoe nyang teubaring kaku, nyang teubujur di teumpat-teumpat nyang na di rumoh sakét, mereka ingin beribadah sama dengan geutanyoe ibadah, tapi mereka tidak mampu lagi. Karena apa? Terhalang oleh penyakit-penyakit yang diderita oleh mereka-mereka itu. Uroe nyoe geutanyoe mantong tiga ureuëng laén syedara-syedara geutanyoe nyang ingin beribadah sama lagèe geutanyoe ibadah, mereka terhalang. Karena uroe nyoe takalon lé geutanyoe peunyakét nyang geubri lé Allah bermacam-macam. Pakon geubri peunyakét bermacam-macam, tanyoe uroe nyoe ka angkuh, ka sombong. Pakon angkuh, pakon sombong. Sesuai dengan maksiat yang dia kerjakan, sesuai pula geubri lé Allah Taala bala kepada pribadi geutanyoe. Takalon uroe nyoe, peue na itu maksiat. Terang-terangan talakukan. Lôn yakin kon hinoe ulôn tuan peugah, tapi bak-bak laén. Uroe nyoe rata keudè ka ipeuduek maksiat. Perlombaan maksiat ipeuduek rata keudè. Geutanyoe nyang dua-dua hana teupeue putra maksiat perlombaan nyang ipeuduek bak-bak keudè. Nyoe seubeunajih hana nyoe hana jeuet tapeugah. Beungèh teupeue gati. Nyang muda-muda ureueng nyoe keumalèe ngon peue na ikheun nyan bak api. Cit. Teukadang ureueng nyoe rata-rata muda nyan lalèe ureueng. Nyan geukheun perlombaan maksiat, maka Allah geukirém bala keupada geutanyoe sesuai dengan maksiat nyang geutanyoe lakukan. Bahkan uroe nyoe binatang nyang meu'en bak-bak keudè, meutuah ureueng nyang beubahgia ka lé muda. Trok bak tuha pun uroe nyoe ka duek cit. Teungku misi sidroe dua uroe nyoe ka mabök cit ngon adanya. Ureueng nyan geupimpin gampông, geupimpin rakyat. Padub boh KK nyang tanyoe pimpin meunyoe uroe nyoe geuchik ka lalée gata nyan pasukan pih preh lam. Pasukan pasti ikot. Tapi kau inoe daerah agak ureueng dua. Nyoe lagée maaf, nyoe kon lah. sibagoe bahan peuingat, akan teutapi nyoe meurupakan bahan renungan lam até droe pribadi. Tanyoe mungken singoh lôn sa ka tawoe bak Allah Taala, peue maksiet nyang tanyoe keureujakan, maka nyan sesuai geubalah lé Allah Taala bak pribadi geutanyoe. Naudzubillah. Maka uroe nyoe apabila geutanyoe ka sibok deungon keumaksiatan nyang na lam gampông, singoh Allah Taala akan kirém keupada geutanyoe bala nyang luar biasa. Ka kalon uroe nyoe seujarah-seujarah awai. Pakon uroe nyoe tsunami teujadi di Banda Aceh, barokon takalon dua bak uék tsunami. Pakon? Maksiet watée nyan luar biasa. Geutanyoe bak ureuëng awai nyang muphom memang seujarah-seujarah awai. Pakon bak jiék tsunami bak 24 Desember, uroe Minggu pula? Karena di Banda Aceh watée nyan teungoh mangat untuk jinikmati kehidupan lé pemuda-pemudi nyang na di Aceh. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala han seunang, han akan rida kepada ureuëng-ureuëng nyang jipeututoe bumoe Aceh. Karena bumoe Aceh nyoe merupakan tanoh aulia, bumoe aulia. Jipeututoe lé ureuëng-ureuëng nyang senantiasa mungken kon rakyat Aceh, kon warga Aceh. Maka nyan Allah Taala sangat beungéh, sangat benci. Han mungkari lé pemuda ureuëng chik nyang berbahagia. Apabila ureuëng nyoe cit lam gampông geutanyoe, peudeuh bak aneuk miet, aneuk miet geutanyoe peudeuh bak teungku-teungku imum, kadang-kadang bak gurée-gurée laén hana merasa segan. Han mungkari lé singoh Allah Taala akan kirém saboh bala, nyang bala tersebut mungken kalon geutanyoe teungku. Naudzubillah. Hadirin kaum muslimin, ureuëng chik nyang ulôn tuan peumulia. Mungken geutanyoe renungan, bahan ulangan, maka coklah iktibar, coklah peulajaran bak seujarah-seujarah nyang ka lheueh ulôn tuan peugah bunoe, seujarah Syekh Ibrahim bin Adham. Semata-mata menciptakan geutanyoe untuk beribadah, untuk berubudiyah. Mudah-mudahan peue mantong nyang ulôn tuan sampaikan, beujeuetlah keu sibagoe bahan ulangan, beujeuetlah keu sibagoe peulajaran bagi ulôn tuan sendiri. Jadi, jinoe teutamong di dalam limong daripada dua rukun al-khutbah. Bila mana terdapat kejanggalan, kekurangan daripada rukun, gurée tegur, bila han mampu, gurée gantoe, supaya Jumat geutanyoe ureuëng berbahagia nyoe sah.